Bom dia, bom dia. Mi é Dulcinea, mi vive na Roma. Aos mi te fala bzot de um grande problema que cabo-verdiano ta ten, né, li na Itália e não só na Europa. É um um problema que ta afeta txeu cabo-verdiano, é que ta vive dreto na Cabo Verde, dreto quer dizer, estado estabelecido, que se traboi, que se é, ta vive uma vida normal, razoável, bem-estante na Cabo Verde, e ta decidi pa txá tudo pa bem pa pa Europa, pa Itália. E grinha assim não tem txeu cabo-verdiano ali na Europa, ali na Itália, que é arrependido que largasse esse trabalho, que largasse vida estável e que ali na, Itália, na Europa, às vezes sem um trabalho, ou às vezes com um trabalho onde é que está a fazer, txeu sacrifício, trabalhar hoje, trabalha, trabalha amanhã, e isto que te satisfeito que se vida moda que um vez já era na Cabo Verde. E tem txeu moda ali na Itália, com txeu pessoa é que te dizendo que larga esse trabalho, onde é que na Cabo Verde estava a viver direito, está a ter esse trabalho, estava sabe, eh, tinha essa vida normal, larga esse trabalho para bem para Europa, bem para Itália, nesse caso. Onde é que a grinha assim, txeu te descontente, e já tudo o que é que estava a te esperar, já, uma vida de sacrifício, eh, sim, trabalho por uns tempos, depois já trabalho, já tinha um problema não quis trabalho, casa para ficar, vida que tinha lá normal, que está a seis, chama tomar uma cerveja, mas um amigo, ou passear com uns amigos, grinha se escatel. E é nesse sentido que me queria dizer que o cabo-verdiano é que na, é que na Cabo Verde, antes de dispensar, dispensar não tinha esse trabalho para bem para a Europa, para já esse trabalho estável, para bem para a Europa, isto deve pensar duas vezes. Isto que deve largar tudo para bem para a Europa. Isto deve tomar uma férias de 6 meses ou 3 meses para ver a maneira que vida está ali na Europa antes de, antes de largar esse trabalho. Porque eu conheci uma pessoa é que conta-me que ela larga esse trabalho bem para a Europa, ele, tá, tinha, ele tinha um trabalho estável na praia, mas ele tinha corre eh, de ser propriedade e ele estava a fazer outras coisas. Ele dizia que se mulher na, na Itália, dizer para ele bem para Itália, para ele bem para Itália. Ele larga tudo, ele bem para Itália, grinha assim, ele está ali triste, ele trabalha por uns tempos, é claro, e tem uns tempos ele, ele fica sem trabalhar, grinha assim, nesse momento ele, ele trova assim trabalho, ele se sentia triste que ele sempre tinha uma vida tão sabe na Cabo Verde, não tinha uma vida tão direita. Mal que eu me largar tinha Cabo Verde, como estava direito, um bem para Itália, grinha assim, é um cata que trabalho, um cata que nada. Depois se me pegar no trabalho, dois dias me de largar. E é próprio no sentido de assim, e grinha se ele é arrependido. A dizer ele arrepender, ele ter com um João Prelima, a dizer, logo que o primeiro ano que ele é mal parada, ele vai para Cabo Verde para tentar, e, ou já se trabalho, vai tentar, tinha aquele trabalho que ele tinha largado, que ele tinha outro pouco, que ele tinha pensado que na Itália estava onde na Europa, estava a uma coisa melhor. Ele vai tentar eh, tinha aquele trabalho, ou ia se recuperar para ele pegar nesse trabalho que ele tinha na Cabo Verde. Ele dizia que conseguiu, que ele tinha outras pessoas lá, e próprio seu patrão de trabalho que tinha, ele suplicou para que ele largar aquele trabalho, senão para tomar uma férias bem para a Itália ou bem para a Europa, bem, olha a maneira que a vida depois para tornar para dizer, ok, me largar tudo tinha trabalho que eu decidi para viver na Europa, ou senão um ficar ali no Cabo Verde. Aquele mesmo patrão de seu dizer que ele tinha a possibilidade de dar trabalho lá porque ele que tinha escolhido largar aquele trabalho. E queria sempre encontrar, mas nem só ele, tinha pessoas na Itália, na Europa, que te encontrar na mesma situação. Larga esse trabalho estável na Cabo Verde, para bem para a Europa, para viver para aí, e num trabalho que boca tem confiança, né? Que boca saber, mas é que está bem. É nesse sentido assim que não estou a dizer que o cabo verdiano, é que na Itália, é que na Europa, é, pisca dá, se se vê que se é familiar, está num trabalho estável na Cabo Verde, ao menos bem posto a fazer uma prova. Fazer uma prova para esse a ficar direito. E também para os outros também que na Cabo Verde, antes de decidir largar o trabalho estável, o trabalho direito, que te dá os outros satisfação e tempo de gozar, gozar a vida, para os outros bem fazer uma prova na Europa. Os outros provar bem, os outros provar passar 6 meses, que os outros largar os outros trabalho definitivamente os outros bem para a Europa. Porque às vezes que poder que poder só na pessoa de satisfação, que ele pessoa tinha que ver, os outros bem para ele, às vezes que poder outro os outros bem viver um vida de ilusão na Europa. Os outros pensar direito, estamos os outros, antes de largar os outros trabalho, os outros vida melhor na Cabo Verde, os outros pensar, os outros tomar férias de 6 meses ou 3 meses, os outros bem tentar olhar o que é, que é a vida da Europa, depois, os outros, os outros gostam ali, os outros está bem, os outros que gostam, para os outros trabalho, os outros tinha na Cabo Verde, mas que os outros perdeu o que os outros, os outros têm na direito na Cabo Verde. Es li si, N quer dizer que el passa mi tudo nhas vídeo, tudo nhas coisas que me escrever na Facebook, N quer dizer que ele te passa mi, mi não te querer dar um testemunhança, nha modo de ter txeu coisa na sociedade, não te querer passar mensagem. Não te querer dizer que cabo-verdiano é que tinha de Cabo Verde ser bom trabalho, prima para fazer um teste, para bem olhar se a Europa te dá que ser vida, se estilo de vida que ele mudar, daquele. Prima pessoa de fazer. E também, família que tem, é que tem pessoas na Cabo Verde que te vive direito, que a pessoa te dá ilusão demais. A pessoa depois está bem, bem provar que se espera. Nunca te dizer, ninguém quer nem bem para a Europa. Porque nós você não experiência, nós tudo temos o direito de olhar direito o que é que é mariote. Mas também, antes de vou largar aquele seguro que vou ter Cabo Verde, bem tentar fazer uma experiência na Europa, bem tentar começar uns 6 meses, uns 3 meses, depois passar não largar tudo. Ok? Minha Dulcineida ali na Roma, sempre na porta de Roma, um centro comercial, te falar mais outro. Um beijinho para os outros pensar direito. Ok? Sempre mais outro.